lihat jalannya. Nih, lihat tuh. Ini Iya, iya. berapaan Om? 10 ya ini. Satu orang. Iya. Sing cilik-cilik ya apa? Ya ampun supirnya lho, ini supirnya. Ini supirnya. Lagi ngopi lho. Tak kira sampean supir. Muhammad takut katanya. Takut? Katanya Muhammad mau naik burung. Itu burung. Takut sama naik itu mobil-mobilan di dalam. Nyetir mobil-mobilan. Takut katanya deh. Takut naik situ sama Mbah. Naik ya. Pangku ya. Gendong. Ya. Gendong. Iya. Om, anak-anak berapaan? Satu orang 10.000. Satu orang 10, anak-anak juga? Sama. Mau? Iya. Sayap. Nah, burung Iya kan? punya sayap ya udah. Iya, saya. Naik dulu. Gendong Mama. Iya, tunggu. Naik burung. Iya.
itu.